الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا إلى آخر الآيات. صدق الله العظيم. Pertama-tama, mae maki' nakimassisukkuru' tamattappu mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng nasaba' Ia ansareki umuru' mala'bu, cenggere' magassing, na ri anne wattua, ri anne saatka, nakinia' akkulle laksanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kammayatompa sallang siagang pappakasalama', tulu tena nile'ba' takkaluppa angkirimkangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabia le'baka niutusu' ri tompo'na anne linoa, sebagai conto mange ri katte ngaseng, sebagai suri tauladan mange ri katte ngaseng, sebagai khataman nabi, yang merupakan nabi terakhir ia nautusuka Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dan penyempurna sikontu na'bia le'baka nautusu' ri tompo'na linoa Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, nania' hadese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, sahabatna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ibnu Umar itu pernah berkata, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية، يدخل من أيها شاء." Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa jika salah satu di antara kalian, na punna niakki sumpae angngalle je'ne' sambayang, na punna niakki ngalle je'ne' sambayang ri sesena umma' Islamnga, فيسبغ الوضوء, nampa nasempurnakang sumpae je'ne' sambayanna, ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله, nampa niaki nakanang sumpae angkanaya aku bersaksi bahwa tena karaeng passangalinna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dan Muhammad adalah utusannya, dan Muhammad adalah utusannya, إلا فتحت له أبواب الجنة, ma'nassa nia'mi sumpae nisungkeang suruga ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, يدخل من أيها شاء. Nisungkeammi sumpaeng ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sagang tuju sumpaeng pakke'bu'na suruga, dan kita bisa memilih dari pintu mana saja yang kita mau masuki. Iaminjo ri hadese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jari injo sumpae apa? Iamintu je'ne' sambayang, Pak. Inai-nai sumpaeng sala se'renta ngalle je'ne' sambayang, nampa nia' nasempurnakang sumpae je'ne' sambayanna. Nia' sempurna sumpae je'ne' sambayanna, nampa niaki nakanang, "أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله," nisungkeammi sumpaeng sagang tuju pakke'bu'na suruga, dan dia bisa memilih dari pintu mana saja yang dia mau masuki. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, ianne sumpaeng betapa pentingna nikanaya sumpaeng je'ne' sambayang. Nasaba' apa? Nasaba' tena nassa je'ne' sambayanga, tena nassa sambayanga sumpae, na punna tena nassa je'ne' sambayanga. Jari, punna eroki sumpae iami antu angngissengi nikanaya kesempurnaan je'ne' sambayang, maka mari kita perhatikan ri sumpaeng ri firmanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ia le'baka kubacangki sumpaeng ri mukaddimah khutbaya angkanaya, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ilas sholati faghsilu wujuhakum." Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu hendak melaksanakan salat, maka basuhlah wajahmu dan tanganmu sampai siku. Iya. Jari, kesempurnaanna anjo sumpaeng nikanaya angngallei je'ne' sambayang, iami antu nibasui rupaya, Pak. Jari punna angngallei je'ne' sambayang taua sumpae, parallu nisempurnakan nikanaya je'ne' sambayang. Nasaba' punna tena nasempurna je'ne' sambayanga, makana rokkonna anjo sumpae je'ne' sambayanga limai. Pertama sumpae niat dalam hati, kemudian nibaca bismillah atau basmalah, nampa ngalle je'ne' sambayang. Tetapi rokkonna sumpae limai, terutama anne sumpae iana nikanaya membasu yareka appere'nyuki taua, membasu wajah. Makana punna angngalleki je'ne' sambayang, parallui niperhatikan, Pak. Tareammi injo sumpae nikanaya rupa, batasna nikanaya rupa sumpae iamintu anrinni, anrinni ri tolia. Na punna niaki ngalle je'ne' sambayang, na suba' kamma je'ne' sambayang kibasai, tena nalla'bang, maka ini otomatis tena nassa je'ne' sambayangta. Tena nassa je'ne' sambayangta. Nasaba' rokkonna injo sumpae iamintu je'ne' sambayanga, terutama nikanaya sumpae iamintu niat dan membasuh wajah. Appere'nyuki taua, yareka nibissai rupaya, parallui la'bang. Biasa nia' tu ngalle je'ne' sambayang, inne parallu kusampaikan, nasaba' apa? Nasaba' punna tena nassa je'ne' sambayang, otomatis tena nassa sambayangta, Pak. Na injo sambayanga adalah amalan yang paling pertama naparessa ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu ma yuhasibu wa huwal abdi yaumal qiyamah as-salah. Anu pertama yang niparessa ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu sambayanga. Na punna tena sumpae nasempurna sambayanga, tena sumpae nakarekengang ama-amalan maraengannaya. Makanya parallu niperhatikan, biasa anne tulu nia' tongi, iamintu punna maca katubba ri paralompoa, ini berulang-ulang saya sampaikan. Nasaba' apa? Nasaba' inne angngallei je'ne' sambayang adalah yang paling pokok. Nasaba' punna tena nassa je'ne' sambayanga, otomatis tena nassa sambayanga. Jari kiperhatikangi, Pak, na punna ngalleki je'ne' sambayang, parallui la'bang inne rupaya punna ngalleki je'ne' sambayang. Na punna tena nalla'bang, otomatis tena nassa je'ne' sambayanga. Kemudian yang berikutnya adalah, "Wa aidiyakum ilal marafiq." Iami antu parallui nibissai limaya. Na punna nibissai injo sumpae limaya, siapa tau kammajinne mae ri sanggenna ri tangnga-tangngana limanta kibissai, tena nanrapi sumpae mae ri singkulutta, maka otomatis tena nassa je'ne' sambayanga, Pak. Tena nassa je'ne' sambayanga. Makanya kalau kita berwudu, maka parallui sumpae iamintu nibissai sanggenna ri singkuluka. Na punna tena nabasa singkuluka, tena nassa je'ne' sambayanga. Makana sumpaeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, nakana, "Saya begitu rindu kepada saudara-saudara saya." Apamo sumpaeng sanggenna injo niaka ri rampi'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakana, "Bukankah kami adalah sahabatmu, ya Rasulullah?" Apa nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nakana, "Kamu adalah sahabat saya. Yang saya maksud saudara-saudara saya adalah yang datang di belakangan kalian." Tareami injo nimaksud, tantuna katte ngasemmi inne mae katte, Pak. Ikatte ngasemmi inne mae sumpae, iamintu yang merupakan yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan iamintu saudara-saudaranya Rasulullah. Nasaba' apa? Pammatenna angkana ikatte naissengki Nabita angkana ikatte anne saudarana, iamintu ri allo kiama'pi. Ri allo kiama'pi salla' ri padang Mahsyarpi, nanaissengki nabatei angkana anne umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa pammatenna? Terutama iamintu sumpae je'ne' sambayang ri rupanta, je'ne' sambayang ri limanta, je'ne' sambayang ri bangkenta. Nasaba' apa? Nasaba' injo sumpaeng tenaya nale'ba' naolo je'ne' sambayang rupanna umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena naissengi nabatei Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi injo sumpaeng tau tulu nioloa je'ne' sambayang rupanna, iamintu naassengi Rasulullah solonna bateta se're-se're, nasaba' ianjo sumpaeng bate sambayanga, bate je'ne' sambayanga akan mengeluarkan cahaya yang begitu bersinar ri dallekanna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pantas manna nakana Nabita, "Saya begitu rindu kepada saudara-saudara saya." Na ikatte minne sumpaeng pae, iamintu saudarana Nabita Muhammad sallam yang senantiasa menjaga wudu. Kemudian kesempurnaan wudu yang berikutnya adalah parallu tongi najagai, "Wamsahu biru'usikum." Iami antu nibasa-basai ulua areka uka sumpae. Nasaba' biasa angngalle accini' tu ngalle je'ne' sambayang, biasa sumpae iamintu anrinni jemae natitti-tittili ri songko'na. Ya, angngalle je'ne' sambayang ri je'ne' mae natitti-tittili, yareka tena nabasa u'na, yareka sebagian besar kepalana tena sumpae nabasa, ayanne tena sumpae nassa je'ne' sambayang, nasaba' tena nabasa. Nasaba' nakana ri ayatka, "Wamsahu biru'usikum." Nakana, "Hendaklah kamu mengusap kepalamu yareka u'nu." Iya, jari punna tena sumpae nabasa, otomatis tena nassa je'ne' sambayanga. Ya, jari parallu sumpae niperhatikan, Pak. Kemudian yang berikutnya, "Wa arjulakum ilal ka'bain." Kemudian, iami antu diusap sumpae iamintu bangkenga, nisappuruki bangkenga, yareka nibissai bangkenga sumpae sa'genna nalalo duku-dukua. Nasaba' punna tena nanrapi sumpae mae ri mata kakika, tena sumpae nassa je'ne' sambayanga. Biasa tongi sumpae nia' tu ngalle je'ne' sambayang kucini', su'ba' nalle nasempa-sempaji injo karanga. Su'ba' nalleji nasempa-sempa injo karanga nampa tena nabasa duku-dukuna, maka ini otomatis tena nassa je'ne' sambayanga, nasaba' tena na memenuhi syarat. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, ianjo sumpae merupakan kesempurnaan wudu. Makana sumpae nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inai-nai sumpae ri ummatku angngalle je'ne' sambayang nampa nasempurnakan nikanaya sumpae je'ne' sambayang, ma'nassa nia'mi sumpae iamintu rijamin ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iami antu nisungkeang suruga, pakke'bu'na suruga, siagang tuju sumpaeng pakke'bu'na suruga nisungkeangi, kemudian kita bisa memilih dari pintu mana saja yang kita mau masuki." Ianne ri hadese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian iami antu ri masalana anne wuduka, nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iami antu manna pole antikamma jaina umma' rupatau salla' ri Padang Mahsyar, ma'nassa kuissengi kubatei ummakku. Ma'nassa kuissengi kubatei ri ummakku nasaba' iami antu nasaba' je'ne' sambayanta ri wattunta sumpae ri attallasa' ri tompo'na anne linoa. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم.